ketok ta do. Third grade lapen fourth grade asakuri ke ladak Lengri APHLC along pensi sakuri pipon nangji pu alam do, nangtum chinitha don atum. Bonsita non kemanthu ke third grade kali, MR atum ta contractor under si do. Kopi apot lo ante latum third grade, fourth grade kepi nangji atum ke, komatne contractor under birat ke. Halatum anchot nangne ma? Alangtum longle damde ma ta atum? Longle kedam atum angse latum ta ladak laso longri kajonmo kephi keplang atum angse. Kopi apot lo latum? Laso APHLC along sakuri kelong nangji aron ave ma, odhikar ave ma? Alangtum tame non tame komatne a contractor under si kam choklem bom. Lason ta chok ma don atum? Chokche pulo tangte kachesong la-an chotok lelang. Ansose amede, amede thenanglang. Alangtum pini ilitum aphan nangkangjinso dun. Alangtum akesung chipikok pen non ta lang karton pho throk do. Alangtum kecho kejun ahormu ta nangtum hun itun bom. Alangtum aphan ingjinso senang ilitum ta. Ingjinso pik nanglang, alangtum ta laso longri kajonmo kephi keplang atum angse. Alangtum setame laso third grade, fourth grade kelong nangji asakuri alangtum ta aron do. Bonsita alanglitum komatne contractor under si non ta kam choklem bom. Alangtum ta mek rijang prop pen non ilitum aphan nang-ingjinso logot ta alangtum tame lang me ta nangpidun bom. Ingjinso senang don atum. Lasi, la kajo kachesong amede atum, kachesong amede atum rimpon senang, chesong pon rap senang. Lasi, neli lam lam si. Amtereng Kro arong asarthe, alangli nanglitum athengno vangbomlo. Si, alangli tame, ilitum kachesong along kata bun thek apot. Nelitum ahin, mate neli kachesong arat, alangliphan kachoro pipajirlo. Alangli nelitum athengno nangli-iklo. Alangli. Alangli helo Sir Mongol Sing Kro, Amtereng Kro arong asarthe lo, alangliphan si non apor lamthe kethan ponji aphan apor pipon. Chairman go back! Go back, go back! KSA long live! Long live, long live! Bhupen Sagar long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Bhupen Sagar long live! Long live, long live! Local people Sagar long live! Long live, long live! Hai, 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 hai! Team Karbi Anglong hai, hai! Hai, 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 hai! For MLA go back! Go back, go back! MLA go back! Go back, go back! Go back, go back. Power Minister, go back. Go back, go back. Power Minister, go back. Go back, go back. Karbi Student Union live. Long live, long live. Student Union long live. Long live, long live. Go back, go back. Prabhat Taro hak-thu. Prabhat Taro. Prabhat Taro hai hai. Prabhat Taro hai hai. Urjin Teron hai hai. KSA long live. Long live, long live. KSA. Sa dokok, kopima dak lengri do. Ake-ong do alam methang pada thelo. Isi sini kan setame laso alam kethan pensi. Neli lam ke laso alam. Land compensation aputhak ke neli exact data neli puthak ke, bonseta karjulong pon ateng ke 4,200 bighas an bak ke ASCBN pen land acquisition doponlo pusi pu. Bonseta thekponlong Mintreng small hydro project ahin alanglitum apirthe pen longle kerai himlo bon. Bonsitame ningkan kep dam abang, hydro project abang commission solid dan sitame rong aso aphan hiki aduli tame compensation piponpe pu alam abang nelitum chini pame. Lasi council pen tame, state pen tame, alanglitum longle kedam vekvek atum aphan compensation prapjin pen kipiponji aphansi neli ake Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame lapen state APHLC authority pen tame choniri patikrimlo. Alanglitum longle kedam damveklo pon alanglitum kelongji odhikar do alanglitum aphan prapjin pen laso longle a compensation kipipon tadi aphansi neli aphan choningrilo. Lo neli osomar ta school ta pipen porhi-i lang, non anta hostel fee ta chipilongle, school fee ta chipilongle. Nelitum kecho kejun longle pen chenglok. Nelitum non an mekri meklang ko-an non ne kachesong arji keding. Non anta ajat api, ajat abirta, ajat akhobor keme ta nelitum longle. Thanon elo ke. Nelitum chiklo ejon angbong chesong let ta thang abirta keme longle. Non chiklo ejon par-et, pini ani pini pho par-et lo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem sor pen kedang long nelitum an ko-an non ne kesung. Neli sopo akleng bai non anta. School dun longle lang non school khuli at api apu ayam si thon konglo. Thon dun bang betul lo neli ta koson lo kethon thek pol non ason ke kopulo kacharli thek an bang. Kacharli jat ta kali lo kecholongle kecholongle pen kedang long ke ko-an non nelitum kesung. Nelitum aphan lapu-an neli hem asor pen nelitum chetik long mati neli ning itu ko-an non ne non pen pini arni anta. Kete kete nung ta mix te lo kan non ne kopilo ne non an pin ta pini arni anta non anta. Thang abirta be kopi apotlo ma. Nelitum ke chitang ateng lo pini arni anta chiklo ejon angbong ko-an non ne nangpachijak anta. Pini arni an ne chiklo ejon par-et anta nelitum aphan non an abirta be nelitum ke chitang ateng lo. Nangpathiji pulote dak rarang non nangpathi non nanglitum. Dovai van ra nangpida non nelitum ke. Kechitang ateng lo. Nangpathi nangpathi ko-an non ne nelitum ke tu. Chiklo ejon angbong arni arve neli osomar pen nelitum ko-an ne dak. Kechepatuk anta. Pini arni anta mix lok het han ma. CM, PM tum anta. Bonseta non keman thuke third grade kali MR atum ta contract dam aslo. Kopi apotlo atum third grade kali pini atum ke, kopi apotlo contract dam aslo ke. Pura keman sana mema. Atum nang mema mema atum. Longle kedam atum nang sel atum ta. Ladak laso alongri kajangmo kipi ke pen atum nang sel.